tamok khanamani Biplop Kumar Deb sarasin Tripurani MP temasa beri nyahana nai tongkha amlaha nahana naya kaijengna se nai tongkha sadise ganai tongkha awonor kubino khanawo temasa beri bai kaijengna ni engkhabo nungmang khanaro wonoro bini first wife already no sadi ako ongi pai busa khorok ni ingjak busang kai khoroksa sala te khoroksa beri jawanang jak sikili eng paijak haipano botaisa nu khana bagai temsa beri bai kokri paikha ba bin family rogo jotone accept khaina haka busa butini se kaijengna ni umorung tongkha phia bini do sikala onek jawan haipano bo temsa beri bi kaijengna ni omo ongi paikha ba kogok joton date fix ongi pai bekha sadi engkha bini engnai je panda engnai omo kaisa hotel norok saimana sini Tripurani jotoni se famous hotel ba tamo jotoni siniwo Pulu Tower ni orwo bini panda engnai fainai 24 tariko tini tamo 20 tarik heda tai 4 dini pore bini panda chengjak sinai mo buri engkha tak bije bini second wife upcoming enga nai tongmani omo engkha bini state abrini Karnataka ni rich belakanya family rang puisa ganang no aburini tai celabo norok saimana Tripurani MP sing ke busukai ba rang puisa ganang nge sabla accept khay tong sinai ba nung busabute ni sikala sokjak dang donga sokjak dang dongka buri khaito kajiya ko tangno first kajangna kalayo ba bini tei agiro kono FIR mo hero kri tangno first time bo kajangna kalayo sabla accept khay tong sinai normal wan chuni di omono chini laibo কোনো নিনি বুসা বুতি বুড়া এস নিনি যেসিপানো 70 বছর পানং তনি 50 বছর পানং তনি অমন কোনো মেটার খায়া রাং তু রাং টংখাই নিনি যতন নগি মানো আনি বাগন্য সুংব অরন নগি শিরিংবি বা রাংনি পাওয়ার जों যতন অরন নগি টংখা rang tongkhangai tam khaimya tong heda norle bahai ma tongjak bin family already no accept khaipai jak je boni o kali pandano ti tamni kai nor to nugi tongmana buskango rang tongo sari mano tam problem tong baheda oro kuno rong kire nor kai tang mo he kajang nai tongha tamni bage mo hake dukari ka atra gonsu tongmano buri ne 100 jon pa nai tong 200 jon pa nai tong ni char nani khomta tongkhai noni family no suki ge toni mangkhang kai uno bepariamu osuno kok norok khana kana ba norok sadiwo to invite to mangla khaifano kinarti fano nugrungnai je Pulu Tower 24 tariko thangi tongi khangkai horni jorao tabu 5 ta ni hoite pano thangi tongi khangkai orwo जों kisa misa noginai borni phaimani thangmani orwo je bongni panda ekdom enjoy khalimani jotono nuk tongnai phataro hoite bisingo to kuno permission kri os phuro bongni panda ni bagi joto Pulu Tower ni orwo hotel bondo kheri jangnai bongni simi rasoli tongsnai orwo anu bagino norok mane saito mangkhana like ke share diabni pagi tai je subscribe khajiro khair di la jora je video nai tongnai ro comment khaji norole bahing jak boni juri no tak first ni bhigda nai tho second ni bhigda nai tho bhig tong ya kho mane ungnani nai tong ungno unong sinai confirm nong khamo 24 tarik ko sading ke heda amni bagi no nor first wine no nai thokjak second wine no nai thokjak angkhai to kuni no nai thokjago heda nor numin tongwana buskango